Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hóbor asé, becók bicí hotá. Híntu kessú hotá ónorallá dase, decór maincólla kessú buddí óde, héinla báfi sinti óre. Mrok Baing Tinappue zibáye niki dase Mrok Baingore nuksan gorér, Arkanor elakar matá loi, céng loiyóre, ziyán Bormare nuksan gorér, híntu uggúa part ore dase fol maijjé. Ín hóbor baade buddí. Hoótte, aijja dui tin dinor bútore soledde, dui din óiye de masala ín. Lekin soledde aró 10-12 din óiye, dui dinor mazé bicí soledde, juafe suale. TNLA, MNDA, e hoódde tiníwaye bong baindi buli hoiyóre hítara bekkínore háñsa yíanor mazé kúb maramari gorér en hoór. Hoto din age, yíantu 10-15 din age, TNLA, MNDA, e duni part ore Cainar ekkán cóorottí bordaror siñçí di beçáiye de tuáñra zoriya, añárar e kulor manúic, sasaman, sefti nái, tuáñra átiyar, dhoóñr átiyar, gura átiyar, bordaror gurat maramari e kule nogoríba buliyóre acá gorír. Zodi se yían goródde óile añárattu baró hóraf kiyé noóibo. Yían sorkare diyé né hone diyé, yían zasai goitté goitté deyédde borabor e kulor sorkare Cinar e kulti, Cinar Lungcórir torfótti, sikiuritir torfótti di feçáiye de. Cainar foren ministar ziba asé, iba Bormat aite zendila faní bátor dóil, Amerikar ziba Antonio Blinken hoór foren ministar, iba héndila gañth farai fangori Arobot aizagói, Misirot. Kiyá? Kéla héçe soledde. Kéla zeçé larái sole, héçe soledde. Tóile dók ibár mazé larái nogoittó hoiyé de ibát, añárattu aró hóraf kiyé noóibo. Tuáñra zodi larái gorór, añárar kulor saman suman, añárar maincór, añárar manúicor zindigir honó to sikiuriti notáker. Ene Cuelittí di feçáiye de, Cuelir sorkare, Cuelir sikiuriti sorkare di feçáiye de. Tóile óine no zasai gorí saádde ói. Baade social midiyat, rosmi midiyat, dunúwar mazé hoiyóre di feçáiye, ítara át tuli feçáiye yíantu. Kiyá ítara Tinappue ibá bicí bári óiye, ibá iyé de asé, bout dhoilla bodhoilla gorér hísafe, dec kobza gorér hísafe, nofaillé ói hoór hísafe. Bormaye Cinare eçe théng golai di, híntu uggúa mara baiye théng hol. MNDA olare hoódde, TNLA olare de MNDA olare hotá siñçí zettót diyóre hotá zuab diyé. TNLA ye zuab no de, MNDA olare hoódde, tui ki larái bon goríbi naki añára tore tomacá daháiyum. Gotokailla fóti fóti MNDA r zibá dhoóñr asé, íbaye hoódde aññí ar larái nogoríyum. Aññí Cinaye hoódde thebilot boiyóre zendilla ekkán, Cinaye hoódde zendilla Bormár loi thebilot boiyóre sóini goríyóre tui zasé, Bormár saidot sóini goríyóre cánti kobul gor. Toi aññí hoóde yían goríyum de. Yían hone hoiyé de, Cinar sorkare boithókot dhaki, Bormare boithókot dhaki, Bormaye Cinare hoiyé. Cinaye MNDA olare hoiyé, MNDA olaye juab diyé gotokailla, hoóde añára dase. Cinaye zeén hoó, Bormár loiyóre dase hotá hoi polisi goríyóre, añára dase cánti kamiyab goríyum, añára ar maramari nogoríyum. Yíanor fóti TNLA olaye aijjó juab no de. Ehón rehi baat AA, Moke bagi. Moke bagire, Mogor baki fundottí nogot dua urer. Nogot keén dúa uredde yián só, goto háftar mazé Lundungot uggúa bicí dhoóñr hóti goijjé Mogi bagire. Ar decór bútore fañs zoinna, sair zoinna, dui zoinna, 10 zoinna solafira ziín gorér dabbá loi, scooter loi loiyóre, iínte iín hodún mor suradi bákka elan de inka koumore hoó forer, koumere no zana hín. Mane sair fañs zon manúic zodi samane sumane mariyóre zodi ítara Rohingya thaim ot óiye zodi gólai félaiye de óile, hín no hoó, hoó de mor suradi bákka ide inki koumore hoó forer en hoó de. Kiyá? Sair fañs zon maincór thóuza há en hoó de. Sodori gucciye mor surare thóuza hoó. Toi gorib maincé óile amuri há en hoó. Moistura há en hoó. Toi sair fañs zonor thóuza háiye de hono no hoó hísafe toi dhoóñr maijjé de híba tuáñrare zanaiyé de Londonor mazé. Goto háilla furu uggúa arekkán zagat, uggúa ódode Londonor gáñthi zattor maijjé endilla uggúa dhoóñr gáñthi mariyóre tottorai háfaiyé. Hálot bicí hóraf orottor mazé. Kiyá? Ítarare de barbar hoilam, tuáñrattú kour fali ókkolottí, tuáñrattú kour falibar ahol nái. Tuáñra naingaiye Irauddir Teddy Shatto gore hoódde, kong zonomongzo hoódde, ítara hoódde, hoódde tui kour falos na, bicí kour fali. Mane, tui kour fali ar tui manúic fali, manúic ósibolla hé duna ahol táibo né. Ítara hoódde añára, háillaiye hoódde, Mrebung hoódde, Mrebung né? Tendui lezi gudde ítara loi félaiye. Toi Tendui mazé duwa dhoóñr dhoóñr themma táigiyoi. Toi Mongdur mazé uggúa gáñthi táigiyoi, baki Arkanor Nouwan cóor de asé loiyó giyoi, ítarattú ei duiyán zagat mazé diya duwa gáñthi táigiyoi de, tinnúa gáñthi iín loi félai faille Nouwan cóor kamel ói zaibogói. No háiyum bidecor hámai, no háiyum bidecor hámai, sóijjo goríte no fari. In Maicor fuloi ai no gele, tuain soncar ai no goijjum. In Bangla hotár gan. Bidecor hámai bole no háibo, sóijjo gorí no farer. Maicor bútor ai no gele ítar soncar no gorer. Zane. Te iyaiyo Mog bagiye táijje de fona kela Ahsan. Hé, ene suli bottor galot don, dec azad gorí felon, maron, hode military dura dile motto yián añárar ógiyoi. Eilla uggúa táijje ítara. Maicor bútor ai no gele soncar no goríbo hoiyé de yián te no buzé. Aijja so, tók de te táibo. Tar ziyól hána táibo, te táibo. Añárar maincé ya ki gorédde? Añárar maincór buddí ya hondilla mazé de. Moge hodún sombotti soil gañraiyé. Ruáingattú loi loi hoó, suwó, cán, sá saman, uán, yián, duandara lut gorí, sá saman lut gorí, sombotti lut gorí, thiañ lut gorí, hodún soil fat uán yián gañraiyé. Kessú military mari fare, polosi gorí loi fare, kini loi fare, hítara hodún sombotti bonduk wagaira gañraiyé. Añárar maincé manúic ín dóri, no háiyum bidecor hámai, sóijjo gorí no faijjum. Añárar maincé manúic ín dóri mare foila. Eilla mara mare, kiyólla añárar maincóre Ruáingar thaimor, ARSA Ruáinga ókkolor izzot, Ruáingar tas, Ruáingar thaimor bou sou ókkol, amir ókkol, ínore, ínottú gáñthi nái. Ín óiye de zuar jahalor bermir dol, essa tikka, essa tikka, essa tikka, essa tikka. Hoikka zar gáñthi nái. Zattú gáñthi asé, ítare maribálla zuit de. Zattú gáñthi nái, ítare maribálla honó zuit nái. Te Moge de gáñthi banaiye Bormar dil. Tui ítarare maitté Ahsan. Yá ítarar manúic ín dóri bonduk hoçé ijjos. Hoçé gañraiyos, Ruáingattú soil loi giyór din hoçé gañraiyos. Oñlor ek pak haçi, oñl inte ek pak haçiyóre yá, kesi loiyóre ek pak haçi felaiyóre, hoós na noóile ar pak haçi felaiyum. Ar ekka hoós na noóile ar pak haçi felaiyum. Hotá buzón né? Ek pak, ek pak haçi haçi. Tarár jowalot, mobailot zaga dahái de, location asé, manúic ar hodún hoçé asé, hontí aiyér, ítarar áttar dhakái. No háiyum bidecor hámai, sóijjo gorí no faijjum. Macor bútore ai no gile, tuáñr songsar ai no goijjum. Harbar ibá soler de báiyain. Toh, bahar surot, e bagi, na daiyoré uikká zai farer, champion uzu. Hikká Palauar mazé de Mog edde cé ókkol miyaiyóre táikke de eçé Palauar manúic yá salak ói giyói. Ítara yé ítarar manúicoré modot dibolla kucíc gorér, en goríbolla. Ítara tin hásarot ai giyói. Yá na ítara héçe tái farer, na ítara decót tái farer, na ítara ekule Ruáingar ekule tái farer. Macor bútore dái no zargói de óile ítarar songsar muckil asé. Tarattú dái zon bade honó rasta nai. Etolla age ziín zulum óil, Allah bas rakók bas. Bas, tuáñra age age dekó kya kya ho raha hai. Incállah, Rohingya Time roiye, hamim bekkún gorór, onora sai táko. Bas, haça sira mara iín tuáñrare añára dahái hom farir. Kiyólla, tuáñrar bútore hodún endila manúic ó asé, híinottú hodún cér neela, kuna neela, engorí maijjé de niki, añára óitam, en goittám, yá íte hoçé mura ure, eçé 7000 mail dure, añára óitam, en goittám. Íte 17 bosór accíl de kessú no goré. Yá maincé gorédde, buddí façedde tattí. Tó baki raha, intezar goró, age dekó kya kya ho raha hai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.